Wunpawng myu sha laika dum kaw nna woi awn ai hte Myitkyina Njang Dung Hkalup Hpung nawku jawng gawknu kaw February 12 ya shani munghpawm nhtoi masat laili laika hkaw sumhpawng galaw ai lam chye lu ai. Laili laika hkaw sumhpawng hpe jahpawt hkying 11 kaw nna hkying 2 manit 30 aten du hkra galaw ai rai nna, munghpawm nhtoi masat laili laika hkaw sumhpawng galaw ai hte seng nna Dokta Gareng Bawm Awn ya na sawn tsun ai. Dai ni gaw munghpawm nhtoi ma re ai, nanhte anhte gaw munghpawm jet ai, dai ni du hkra n lu shi. Munghpawm gaw hpa baw re ai, ပြည်ထောင်စု gaw hpa baw re ai gaw hpe tsun dan ai ga rai sa. Anhte ပြည်နယ် byin taw nga, mungdaw byin taw nga, anhte mungdan she re ai gaw hpe tsun dan mayu majaw ndai, dai galaw ma rai sa. Wunpawng amyu sha laika dum kaw nna, shata mi hta kalang laili laika hkaw sumhpawng galaw ai re hte, hkaw sumhpawng hta sa du shang lawm ai ramma langai kaw nna mung shi sharin hkam la lu ai lam ni hpe ya na sawn tsun ai re. Dai ni na hkaw sumhpawng gaw, labau lasa de seng nna, hpung na lam ni chye la lu ai, hku na she, sara kaba ni tsun la mat wa ai kaw na, anhte masing la lu ai ni ga lu hkam nga i, anhte ni gaw, anhte myit hkrum ra lam hpe gaw, anhte madung tawn lu chye la ai, anhte ni, dai hku sha, anhte langai karan dinghka taw mu ai sai, anhte ni gaw, rajak lu ba, yu tai mi nga yang gaw, anhte ni gaw, ating hkum tsin ra ai, hku na she anhte ni myit hkrum nga marum hte sha, anhte galaw ra ai. Hku na she, ya na zawn, hkaw sumhpawng lu lawm ai majaw ma, grai pyaw ai, hpa na rai nga yang gaw, anhte ni Jinghpaw ga hku na tsun ai, hkaw sumhpawng gaw law law n nga ai, law law n nga hku na she, ya na zawn, lawm lu ai hkawhkam lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe n shakawn ai. Hku na she, anhte ni, laika ni hti na matu ma, n-gun ga law hkan lu nga ai. Hkaw sumhpawng hta Rev. Dr. Hkalam Samson hte Dr. Gareng Bawm Awn ni kaw nna sa du hkaw tsun ai re hte, laili laika hkaw sumhpawng hta masha marai 100 jan sa du shang lawm ai re lam, myu sha pyen u shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.